candidato del presidente de Estados Unidos dice que Obama deja huella hace 3 años. Vicente del Bosque prepara cambios en la selección española. El técnico dará minutos a jugadores no habituales de cara al partido de este lunes en Ucrania y que veremos en la 1. En el último entrenamiento, Gerard Piqué no ha estado sobre el césped con sus compañeros por precaución porque tiene molestias musculares. ¿Qué, Uri? Si al final juega, podría incluso ser capitán, aunque también podría serlo Fábregas, que jugaría así su partido número 100 con España. También especial es el escenario porque en el Estadio Olímpico del Club España ganó la Supercopa de Fútbol. Este es un escenario que después del 1 de julio de 2012 no es insignificante para la selección española. Aquí se proclamó campeona de Europa por segunda vez y de forma consecutiva. El entrenamiento donde Vicente del Bosque va a probar futbolistas, Agua seguro va a introducir cambios en donde se va desde la portería, pasando incluso por el centro del campo. Podríamos ver también cambios en la delantera, aunque el Papa Alcázar se lo está poniendo muy complicado al resto de sus compañeros. No hemos visto en este entrenamiento a Gerard Piqué, como es el muscular se ha quedado en el vestuario. Desde que llegamos aquí, buenos recuerdos ya en el hotel. El hotel es el mismo que estábamos antes de esta final en la Eurocopa y sensaciones muy buenas y desde luego pues, es un día muy grande para la historia de nuestro país, para nosotros como grupo. Estábamos en Bilbao con unos amigos viendo la final y bueno, el recuerdo que tengo es de estar con estos jugadores. Garbí Muguruza ha ganado el trofeo más importante de su carrera este segundo año que llevaban la Copa de Campeones. Así recibía el enorme trofeo. A partir de ahora, también tendrá su nombre grabado en la base junto al del resto de ganadoras. Garbí se ha impuesto a la suiza Timea Bacsinski por 7-5 y 6-4 después de una